Wi, annefe, nou'n konpran ki mannyer lenfrastriktir ki fasilit transpor maritim e aeryen i sitan enportan pour lekonomi Sesel. Me sa ki osi enportan, se lefe ki losean pa en pwi resours enfini. Si i pa ganny zere dan en fason soutenab, nou pa pou kapab zwir bann benefis ekonomik alavenir. Parey bokou pti leta zil, Sesel i bezwen trouv bann mwayen pli inovatif pour pli byen benefisye avek bann menm kantite resours pour li arive soutenir son lekor enn fwa pour tou. Pour sa arive, nou espere kapab depan lo bann sekter emerzan, en konsep ki pa ankor byen ganny defini, me ki annan bokou potansyel. Linisyativ Latransparans dan Lendistri Ekstraksyon, ouswa EITI, i en koalisyon global bann reprezantan sekter gouvernman, prive, bann lakonpannyen ekstraksyon ek bann lorganizasyon sosyete sivil ki pe travay ansanm pour amelyor latransparans ek zesyon responsab bann reveni resours natirel. EITI i alors promouvwar pli bon gouvernans dan bann pei ki ris an petrol, gaz ek resours mineral e rod fason pour redwir risk diverzans ouswa detournman bann reveni ki ganny prodwi an rezilta devlopman lendistri ekstraksyon dan en pei. EITI i ganny gide par en standar apele EITI Standard. Sesel in pibliy ziska prezan trwa rapor EITI e in ganny evalye de fwa, an 2018 e an 2020. Devlopman bann nouvo sekter emerzan tel ki bann lendistri ekstraksyon, lenerzi renouvlab, bioteknolozi e akwakiltir, i ofer bann nouvo posibilite benefis ouswa rannman ekonomik e anmenmtan tir presyon lo bann sekter ki deza egziste ek zot bann resours limite ki pe deza ganny eksplwate ekonomikman. Annefe, sa i anliny avek prensip soutenabilite ki diriz konsep lekonomi ble e i enkli logmantasyon benefis ekonomik dan en fason ki pa pou kout bokou pour lanvironnman, ki vedir ki leksplwatasyon ekonomik i ganny fer dan en fason ki permet bann resours rekipere. Losean tousel i imans e i annan bokou ki nou pa ankor dekouver. Alors, i kontenir bokou resours ki aktyelman pa pe ganny ase eksplwate, me ki annan valer ekonomik enportan. Si nou reoryant nou dan bann lentere ekonomik e an rezilta diversifye nou bann aktivite ekonomik ouswa resours ki nou kapab eksplwate, sa i kapab permet bann lespes pwason ki nou konsonmen e ki pe tro ganny eksplwate rekipere. Resers ek devlopman ansanm ek ledikasyon ek formasyon i lakle devlopman sa bann sekter. Deplis, se selman dan en dele letan lonterm ki nou kapab ekspekte rannman pour nou bann lenvestisman. I devret note ki bann rapor i endike ki bann sekter tradisyonnel ki ganny konsidere konman soutenab e an danze an term lepanwisman akoz zot in sibir bokou domaz akoz mank inovasyon e konponan valer azoute dan zot lasenn prodiksyon. Par ranforsi bann sekter egzistan parey lapes, tourizm ek por, an trouvan bann mwayen inovatif pour rekolte plis apartir menm kantite resours ekstraksyon, Sesel ava kapab maksimiz son rannman ekonomik a kourterm e profit lo bann resours ki pli aksesib, pandan ki i esper rannman lonterm avek son bann sekter emerzan. Sesel i annan en gran listwar kiltivasyon kanmaron ki ti konmanse par Lakonpannyen Devlopman Zil, ouswa IDC, ansanm avek Bord Komersyal Sesel, SMB, lo zil Coëtivy an 1989. Pli tar, sa loperasyon ti ganny zere selman par SMB. Sa prodwi ti ganny rekonnet nasyonalman e enternasyonalman. Pour plizyer rezon, an 2008, prodiksyon lo laferm kanmaron ti arete. Parmi bann rezon akoz laferm kanmaron ti fermen, i enkli kou loperasyon an relasyon avek lokasyon laferm ki ti sitiye apepre 300 kilomet avek bann zil pros ek difikilte pour prodwi ase larv pour stok dan bann basen kot zot devlope, e osi lezot rezon an relasyon avek bann lentere sekter prive. Lamazorite bann lekipman laferm in ganny vann, me bann basen i ankor la e disponib pour devlopman alavenir. So, aquaculture li menm i en nouvo sekter ki nou pe esey kree pour Sesel. So, son rol se pour provide en nouvo socio-economic sector pour Sesel. So, i en nouvo sekter kot bann dimoun prive kapab envestir ladan. So, pour zot kree biznes. E sa bann biznes aquaculture i parey, en pe parey lapes, kot nou prodwi bann prodwi sorti dan lanmer, e sa i a ede kree bann prodwi ki nou kapab eksporte, e sa i en benefis pour pei lo kote ekonomikman. E osi, enn bann benefis ek manda sa sekter, mon kapab dir, se pour provide en pe manze pour nou popilasyon. Parey ou konnen, food security i en keksoz ki toultan in vin lo latab, in ganny diskite avek gouvernman. E sa i en fason pour nou kapab prodwi bann keksoz lokalman. Parey nou war dan lagrikiltir, i annan bokou bann linisyativ, e aquaculture osi, sa i enn son manda. Aquaculture, mon war li konman enn sa sekter ki pou provide en opsyon pour bann dimoun ki envestir ladan, akoz apard bann traditional sectors parey fisheries, apre tourism, aquaculture i provide sa lespas, mon kapab dir, kot bann envestiser prive i kapab envestir ladan biznes, e sa i kapab kree bann lezot benefis pour pei, parey mon'n nonmen pli boner lo kote laspe food security, i kapab provide manze pour pei, e osi ler nou pe export sa bann production, i kapab osi provide en revenue stream, akoz nou kapab ganny en pe foreign exchange, vi ki nou pe trade avek bann lezot pei. E sa pour mwan, mon war li en benefis anba blue economy, akoz i kapab diversifye en pe nou lekonomi. Sa nouvo lapros ki Sesel in adopte i enplik tou bann partner kle dan devlopman ek planifikasyon sekter depi lo konmansman. Ansanm avek prosedir latransparans, plan devlopman sekter se pour adopte en lapros ekolozik anver akwakiltir ouswa EAA. Sesel i dan en pozisyon favorab pour enplimant EAA, vi ki bann bezwen endistriyel dan sa lendistri i deza egziste. Alors, Sesel i annan abilite devlop en sekter anliny avek son limaz ver enternasyonal ki osi annan gran valer komersyal. Basically, this business was started initially in the early 90s for producing giant clams for aquarium pets, saltwater aquariums. It didn't go into pearl farming until mid-90s, late 90s. Well, basically, we don't remove anything from the sea. We farm oysters sort of organically, in the sense that we collect on special collector ropes, which are placed into the farm area, and then we use those to implant nucleuses and make pearls. We make jewelry, so that's the only purpose essentially of pearls. We sell them loose or in a jewelry setting. We haven't noticed any negative impact here from climate change. I know that, I mean, corals and things have sort of disappeared rapidly, but from the purpose of farming oysters, it's still a business as usual. I guess the most important thing in my mind is that you gotta run things sustainably, not take out more from the ocean than it can produce. So you'll keep a sort of natural balance, you know, in the ocean. Proteksyon soler i enportan pour tou dimoun, me nou osi bezwen asire ki sa ki nou servi pa fer ditor lanvironnman. Idealman, bann prodwi proteksyon soler ki nou servi pa devret en menas pour bann resif. I devret a baz vezetal ouswa vegan, natirel, e pa'n ganny prodwi dan en fason ki fer ditor zannimo. Fondater mark kozmetik Cosmolea, ki baze Sesel, pe aktyelman kree en prodwi proteksyon soler inik ki ava permet konsomater ede kit losean prop e an sekirite pandan ki zot zwir labote e proteksyon ki i ofer. Sa prodwi i en sunscreen. E i vre, nou viv dan en pei ki nou annan 115 zil ki granitik, ki koralyen. Plis ki 99% nou lespas i losean. E nou konnen pour dir nou UV index, dapre Lorganizasyon Mondyal Lasante, i ganny klasifye konman extreme UV index. Sa i vedir ki proteksyon nou lapo kont bann lefe soley i en size serye ki konsern nou lasante. E Sesel, mon krwar, i en tre bon legzanp, en pti zil ki kapab enspir bann prodwi ki bon pour lasante e ki bon osi pour lanvironnman. Me anmenmtan, nou tou nou expose to UVB, to UVA. I vre ki lapo bronze, nou melanin i act as a natural protector, a natural filter, me pa sitan ki nou ti a voudre, pa sitan. I pa akoz nou lapo i en pe pli fonse ki nou sun safe. I en prodwi ki 100% natirel dan son formilasyon, napa okenn engredyan ki non-natural. E tou son bann engredyan in ganny idantifye vreman avek bokou prekosyon. The objective was to aim for optimality and optimal efficiency. optimal quality, obviously, osi. E i inovativ akoz son spectral protection i pli larz, e osi akoz son fonksyon i pli larz. I pa zis protez lapo kont soley, i osi en skin care, i en swen pour lapo. Savedir ou pe ekspoz ou lapo dan soley e at the same time, ou lapo pe ganny nouri avek bann molekil ki vreman bon. I annan omega 3, 6, 7, 9, antioxidants, vitamins. So it's a sun care at the end of the day. Sa se pour linovasyon. Gourmand Sesel, ouswa Seaweed Seychelles, ti fonde an 2015 e i en lakonpannyen progresiv ki prodwi tre bon kalite gourmand organik dan laform likid e ki osi promouvwar litilizasyon gourmand konman langre ek nitrisyon pour later. Lokasyon bann zil, ansanm avek son problenm alg, in aparaman vin en lavantaz ki'n permet sa nouvo linisyativ biznes parey Gourmand Sesel ouswa Seaweed Seychelles pour pran labar e prodwi bann prodwi inovater abaz alg, enkli langre pour lagrikiltir lo zil Praslin. Gourmand Sesel ouswa Seaweed Seychelles i non selman krwar dan prodwi organik, me osi dan proteksyon lanvironnman par lefe ki i kolekte son bann prodwi anmezir ki zot ganny zete lo lans. Sa fason fer i permet nou lekosistenm maren kontinyen epanouir. Lasezon vann swet i peryod ki gourmand i ganny depoze lo bann lans, zis atan pour prodiksyon. Gourmand Sesel ouswa Seaweed Seychelles in kolabor avek en lazans resers ostralyen tre repite, CSIRO, pour prodwi en tre bon kalite prodwi an servan sa nouvo kalite gourmand. Lobzektif prensipal Gourmand Sesel ouswa Seaweed Seychelles se pour ed bann lendistri lagrikiltir e ortikiltir amelyor zot rekolt, protez zot bann plant kont maladi, ed zot fleri plis, donn zot plis nitrisyon e sirtou fer tousala san servi okenn kemikal. Pli enportan ankor, Gourmand Sesel ouswa Seaweed Seychelles i oule kontribye anver pli bon lasante manze an konmansman par bann plant. Avek plis lenvestisman dan devlopman resers syantifik avek CSIRO, sa lakonpannyen i espere dekouver plis sibstans nitritif ki kapab ede avek byennet dimoun otour lemonn. I kler ki pour nou kapab ranforsi sekirite nou sekter lenerzi, nou bezwen konmans elwanny nou avek karbiran konbestib e bouz ver lenerzi ver. Karbiran konbestib i enn bann sours lenerzi prensipal ki servi Sesel. Pei i servi 97.5% karbiran konbestib e selman 2.5% lenerzi renouvlab. Avek plan ogmant lenerzi renouvlab plis ki sa target 100% an 2050, sekter lenerzi i ekspekte agrandi dan bann lannen ki vini. Bann tel target i demann en sanzman progresiv e profon dan lenfrastriktir son sistenm lenerzi. Nou annan en energy policy ki set en target 5% by 2020, ki la nou 2021, e 15% by 2030. Unfortunately, pour 2020, nou pa'n achieve, akoz ti annan de proze major ki sipoze vin online pour nou kapab achieve nou 5%, me nou'n ganny plizyer delay, pa zis COVID, me lezot rezon ankor, ki nou pa'n bout commission sa proze ki ti ganny mark pour commission an 2020, so nou pa'n reach nou target. Resaman la nou pe fer commissioning of sa sistenm fotovoltaik lo Romainville. E looking at the figures, nou pou kapab achieve nou 5% by 2000, sa 5%, me selman pour sa lannen menm, i atann pour sa lannen. E enn ki mon'n fek mansyonnen pli boner, sa megawatt plant lo Romainville, e osi annan en stokaz batri santral. E sa bann stokaz batri santral pou ede pour stabilize rezo an ka ki i perdi lenerzi from any PV plant ki pe operate. E li sa batri i come in to stabilize the grid, pour avoid ki the whole system i fail e nou end up en blackout. So, i annan sa risk arive si i annan tro bokou lenerzi renouvlab ki entermitan pe enjekte. E sa i bann challenges ki nou pe fer fas avek. Bann lezot challenges ankor, i ankor annan pour fer avek lenfrastriktir sa sistenm. Sirtou nou sistenm elektrisite, i sagrinan pour konnen ki nou sistenm i i annan serten landrwa i arkaik, i vye. Resaman nou ti submit en proze, proposal anba SECAD Blue Grant pour en wave resource assessment. So sa proze se pour etabli ki potansyel laroul nou annan, area close to nou main island, Mahé, Praslin, La Digue. E nou ganny awarded on condition ki nou kapab satisfer serten criteria pour nou kapab ganny sa finansman pour nou kapab enplimant sa proze. E la en legzanp tipik lo kote ki mannyer kou i enorm. Par egzanp, pour sa proze menm, li menm li, si nou regard zis lo son kou pli bon marse, i pou kout nou apepre 3 milyon roupi. Me selman si ou le fer fully comprehensive, nou kapab go up to 24 million rupees. So, i pa bann proze bon marse, e i en lot challenges ankor. Normalman, lo kote sa bann zafer feasibility study or feasibility study, bann pei i servi lot kalite lapros kot zot pa vreman envestir dan sa bann letid, me selman zot ganny bann lakonpannyen ki enterese. So this is where the private sector can come in, kot zot fer sa prop feasibility study letid, and then zot enplimant zot proze. So sa i osi bann lezot mekanizm ki nou kapab servi pour si vreman, konmsi nou anvi devlop sa sekter marin, lo kote marine renewable energy. Vi ki nou antoure par preski 1.3 milyon kilomet kare losean, i annan potansyel pour eksplwat nou bann sours lenerzi renouvlab maritim. Komisyon Lenerzi Sesel i rekonnet ki bann tel teknolozi pa ankor ganny komersyalize konpletman, me i pare pour travay avek bann partner ki enterese pour servi Sesel konman en lesey pour zot bann lobzektif lenerzi renouvlab maritim. Dan lendistri petrol, i annan trwa main sekter, sa ki nou apel upstream, midstream avek downstream. Dan Sesel, midstream, letan ou fer bann transportasyon, parey bann tankers anmennen, apre downstream, letan ou actually pe vann sa product. Sesel, sa de rol la, i ganny fer par SEYPEC. Son upstream rol, se letan ou pe fer resers pour war sa petrol. E sa se primary rol Petroseychelles li menm li. Prosedir, basically, akoz lanmer i vast, kot nou pe explore ladan, ou bezwen servi bann teknolozi ki permet ou kapab narrow down kote ou pou kapab drille. Akoz drille i kout ser, minimum 10 milyon dolar pe koze pour en senp well. Alor, nou servi sa ki apel mainly seismic exploration, i en teknik geophysical. E kote bato i ale, i parey en sonar, si ou le, deryer li, i acquire en kantite data. Apre, bann geologist ek bann geophysicist i enterpret sa lenformasyon pour zot konnen pour dir la i pli bon, en landrwa ki nou kapab map keksoz pour nou drille prezan. Ok, pour kapab fer oil and gas exploration, ou bezwen dimoun ki kalifye dan geology, geophysics. E Petroseychelles in train sa bann dimoun pour nou kapab interact byen avek bann konpannyen ki vin fer eksplorasyon Sesel. E sa kalite kalifikasyon osi i neseser pour kapab konpran bann processes ki arive lo later, parey landslide, bann rock falls, et cetera. E prezan, as en rol adisyonnel ki Petroseychelles i annan, ler nou pa busy pe fer nou rol primer, nou asiste gouvernman avek bann lorganizasyon parey DRDM, si zot demann nou led pour sey konpran ki'n arive, par egzanp, si en ros in tonbe, akoz in tonbe, ki risk i annan pour lezot par deryer deboule. Sa kestyon, si nou pou war delwil en zour, i en kestyon ki enteresan, akoz i depan lo kantite fakter. Nou menm nou, as Sesel, nou napa sa larzan pour invest dan sa lendistri pour nou kapab explore pour drille, par egzanp, akoz i kout vreman ser. E si ou pou al fouy en senp pti trou dan shallow water, i pou ariv ou 10 milyon dolar. Si ou pou al fouy dan deep water, ou pe koz 150 milyon dolar. So, i en investment ki en ta larzan. E normalman, nou pe ekspekte sa bann oil and gas companies fer sa. Si prezan i annan keksoz ki anpes zot santi pour dir zot pou ganny return lo zot investment, zot pa pou vini. Parey la nou pe trouve i annan en trend dan lemonn la kot i annan en push pour aret servi fossil fuels, al towards renewable energy, ki si sa i kontinyen, then nou pa pou war delwil. Ou konpran? Nou bezwen annan sa sipor dan en kote pour sa bann dimoun war pour dir zot pou ganny en retour lo zot investment. I tou depan ki lemonn i deside fer, ou konpran? Mwan, mon personal wish se ki nou a realize pour dir sanzman klima petet i annan en bon pe plis fakter ki zis carbon dioxide dan latmosfer, e sa i pou demann en pe plis letid, en pe plis koz avek plizyer dimoun, ganny plis lopinyon, e Sesel realize pour dir i en resours ki potansyelman i la dan son lanmer. Sesel, tou nou eksplorasyon i ganny fer offshore, akoz onshore nou annan zis granit, e offshore i sa landrwa ki nou pe explore right now dan EEZ Sesel. E vi ki dan lanmer, nou krwar i asosye direkteman avek lekonomi ble. E si en discovery ganny fer, mon krwar i ava kapab ed sa kote lekonomi pour lezot proze Sesel, tel ki environmental preservation, etcetera. Avek pandemi COVID-19, i annan en bezwen irzan pour diversifye nou lekonomi e ogmant rezilyans Sesel kont sa bann sok eksteryer. Sa i kapab ganny fer atraver formasyon dan bann diferan sekter ek sistenm ledikasyon, tel ki Liniversite Sesel, ki fer son par pour promouvwar soutenabilite atraver bann diferan kour ki zot ofer e ki enkorpor konesans losean konman parti zot progranm. Progranm Masters dan Lasyans Maritim ek Soutenabilite i ofer e ekip bann etidyan avek konesans entegral lo bann lekosistenm maren e kotyer, an adopte en lapros global ver enterkonektivite ant bann lekosistenm ek bann aktivite imen ki lye avek devlopman ekonomik. Bann etidyan i bezwen travay lo en letid endepandan alafen sa kour, dan ki sak proze resers i rod finansman pour ede avek son enplimantasyon. The idea for the project came through the course that I'm currently following as a student for the course of MSc in Marine Science and Sustainability at the University of Seychelles. Macroalgae has many benefits. It can be used as a resource for the pharmaceutical industry, for the agricultural industry, textile industry, and even for energy industry. Then with the bioplastic, we can actually help to reduce the use of plastic, conventional plastics such as the single-use plastic that we normally use, but we can also do other fun things with it, like pots and even holders. You can even go as far as non-woven fabric that can even be used for clothes, umbrellas, you name it. This project was gladly funded by SeyCCAT through the Blue Grant program. It was also further supported by other stakeholders such as the University of Seychelles, Seaweed Seychelles, and even small organizations such as WASO and even Takamaka Distillery, who also funded in kind to the project. So basically, other benefits of using macroalgae as a resource. As I mentioned, you can use it as fertilizer. It is also very, very good in terms of creating job opportunities, and it inspires entrepreneurs like Seaweed Seychelles and myself to think of new innovative ways in order to use the resource that we have. Mesaz prensipal i reste lefe ki losean pa en pwi resours enfini. Si i pa ganny zere dan en mannyer soutenab, nou pa pou kapab kontinyen rekolte bann benefis ekonomik alavenir. Potansyel sekter ki deza egziste i bezwen kontinyen aport plis benefis sosyo-ekonomik, e sa i selman kapab ganny realize si zot revwar zot model biznes e servi plis inovasyon dan zot bann servis ek fonksyon. Sa i ava ranforsi e ogmant zot kapasite pour vin pli efikas e soutenab. Efikas dan lesans ki zot ganny plis rannman ekonomik apartir menm kantite matyer premyer ki zot deza annan e pe servi. Soutenab dan lesans ki zot kapab fonksyonn e reste operasyonnel e profitab pandan plizyer lannen. Sa i kapab ganny fer par asire ki bann matyer premyer i kontinyelman disponib, par anpes leksplwatasyon an tro, par vin pli efikas e pli konsyan dan nou bann pratik ki relye avek lanvironnman.